Kuv hais nej na, ntsia kiag qhov no rau sab tid yog ntxa Hmoob, ntsia kiag qhov no rau sab tid yog ntxa Nplog, cov tim no los yog kuv cov phaj tais, cov tim no los yog kuv cov phaj tais li os. Peb tseem sib hlub koj ho. Tsis phaj kis los? Peb cov phaj tais ho tseem sib hlub koj, peb yog tim no los kuv niaj hnub tuaj nrog peb noj mov haus dej haus cawv, peb yog phaj tais Nplog tim no los kuv niaj hnub tuaj nrog noj mov haus dej haus cawv xwb. Pw kiag thaum twg ces lawv npau suav tias tag kis na, tag kis nim no nyiaj hli tawm na no ces tuaj li xwb. Ces hnub no, hnub no puas muaj qhov lawv hais na kom peb mus haus dej haus cawv, koj mus haus dej haus cawv? Hnub no mas lawv tsis hais tab sis peb mus yas lawm ces peb tau haus lawm. Peb kuj yas. Muaj tseeb ntawd mas. Koj cov phaj tais tib co niag ntxa dawb pwb paug no, yuav nrog peb haus dej haus cawv tau cas lawm, koj vwm xwb. Yuav lam mus vwm na, tej no yog tej phaj tais xwb ho. Tsis vwm tau cas, tej no ntxa dawb pwb paug no phaj tais ya xi mas ne. Peb mus txog ntua ntawm nws tus xi mas ces peb nrog nws tham ces peb mus haus dej haus cawv tej dej tej cawv lawv nqa tuaj rau nws ntawd ces npaum nkaus li no ntawd xwb mas. Saib cov phaj, peb yog Hmoob tim no tsawg tsawg yim ces peb mus saib, peb yog phaj tais Nplog tim Nplog thiab saib zoo Nplog thiab yuav npias ntau ho. Tsis tau luag. Lawv yuav lawv los yog tias muab nqa tuaj mas. Cov ntawd ces peb mus txog ces peb mus haus, xyov tsis paub na tsuas tau haus na. Peb tsis yuav pais os. Puas tau luag? Ntshai koj pais. Noj mus haus na yog khoom free me nai ho. Twb tuag ob hnub nram ntej ib lawm. Tau luag, koj phaj tais. Cov no ntag los koj hais na. Tag li. Hnub no peb cov kwv tij, peb cov phaj tais na lawv laj kab tas li as. Koj nej zoo tuaj lawv koj xov. Tuaj mas lawv tsis xov li. No ces ntshe tsis paub li os, koj dag dhau. Ntshe yog cov no tuaj deb deb tas, dag thiab neeg loj dag tsis tau muag ces. Ob hnub no cov kuv cov phaj tais lawv xov qab zoo luaj li as, tseb nrog lawv dej haus cawv. Hnub no kuv ntshe kuv hnub laus na yom. Zoo xwb. Thaj luam no, Ub yog rov qab tuaj txog ntawm yawg no, yawg no yog thaum es peb es ua tav luaj na. Es thaum tsis thaum peb mus khawb khawb kub yawg no xaj xaj yawg cov lub noob tuaj peb caug tim qhov kub yog yawg tuag lawm zoo siab kawg yawg. Ob peb hnub kuv cov tuaj tuaj nrog yawg no haus cawv ke thiab kuv nco qab paub yawg no, kuv paub yawg no mas kuv muab yawg no tsev tsoo. Koj khwv phem na. Yawg no thaum peb mus khawb khawb kub, khawb khawb kub puag tim roob tid yawg ntawd xaj hauv nab, xaj cov lub noob tav luaj tuaj peb caug pab, koj puag nrad. Mus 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 mus. Koj cov phaj no quav dev tsaug. Noj kaum hniav ntsia pawg lug no los. Pob txha pob txha, tus ntshai rau, tus ntshai rau ntshai dab. Ob peb hnub thaum ub ntawd na, kuv tuaj tej no mas kuv yuav pob tais no mas khoom noj pawg lug xwb tab sis mas ob peb hnub no tsis muaj khoom noj li as, pab yuav pob tais. Tsaum su no tiag yom. Pob tais no xuaj dua yog. Mus puag tim tid pab. Kuv no zaum yeej tsev xwb. Yog cov pob tais no xuaj dhau, lawv muab tsev xov tag li, nkag tsis tau pes, nqa ncauj nqa npias los haus li. Koj twb tias tuaj no thaum twg ces qaug xwb ne, wb twb tias tsam tsis tau haus koj thiaj tau xwb, peb tuaj ne. Ob peb hnub mas ib mas kuv tuaj tuaj mas tau, pab pob tais no xuaj dhau ntshe yog muab nyuam lawj txhob ua pob tais no lawm yog. Peb mus haus cawv haus npias tim wb xwb no. Tsis khav. Pheej tais zoo no yom. Npias cawv tsawg cov no. Mus qaug tim peb xwb pab. Mus tim peb, tim peb nram peb qab zog muaj cov qaib, nyiag qaib no xwb. Nyiag qaib xwb yom. Pheej tais no xuaj dhau lawm.